Kłania się Lech Alex Bayern Washington. Jestem bardzo niezadowolony, bo banda uzurpująca władzę w Polsce pod rządami Sorosa, globalistów, Morawiecki i PiS zablokowała cmentarze. I tak, ja nie mam możliwości. Człowiek pojechał z Kraśnika, żeby wianki zawieźć od pani Gołowitowej na cmentarz w Zamościu bohaterów polskich ojca, dziadka i innych, i cmentarz zablokowany. Akurat prowadzili w ostatniej chwili. Ludzie jechali z całego świata, żeby na zaduszki i dzień zmarłych odwiedzić rodziny, i zablokowane. To jest po prostu bezprawne, bo nie było ustawy. To była tylko decyzja premiera. Czyli praktycznie powinno się łamać, skakać przez płoty i ciąć te łańcuchy na murach tych. Nie na murach, tylko na bramach cmentarzy. Polacy muszą zacząć działać, ale młode pokolenie ma złamany kręgosłup. Ci, co wychowali się po 89 roku, to już nie są wyszkoleni patriotycznie, co było, nawet komuna była patriotyczna, bo były rozłamy PZP i Polskiej Partii Komunistycznej. Tam walczyli ze sobą, dwie frakcje były. Jedna frakcja to była frakcja Żydów, nazywali się Puławianie, Żydokomuna, najgorsi ateiści Trockiego, trockiści, a drudzy to byli ludzie Gomułka, Gierek i inni też. To była frakcja, że dobra, wiele było myślenie, jako Polskę odbudować. Bo po latach sanacji ludzie mieli dość już, chcieli zmiany. I dlatego chcieli, wybrali socjalizm czy komunizm, bo sanacja zniszczyła Polskę. No. Dlatego sobie jadę, piękne przedmieście Waszyngtonu i sobie słuchamy tutaj piosenki patriotyczne Maryla Rodowicz. O. Czy tak, groby. Ale Polacy muszą powstać, widzisz, no. Powstać i zbuntować się. Piękne piosenki Maryla Rodowicz. A to jeszcze inna, będzie kolejna. Piosenka Maryla Rodowicz. Poezja. Maryla Rodowicz. To z ulubionych moich piosenek. Za małe buty miała. Żołnierz. Chcę mi syna ślicznego, chcę mi syna dziennego, który był do ciebie. Wciąż go będę czekała, o nim będę myślała i go będę kochała najbardziej. Wciąż go będę czekała, o nim będę myślała i go będę kochała najbardziej. Trudno teraz się lękać, czy go los zły nie spotka. Ciągle chcę mieć syna ślicznego, chcę mieć syna dziennego.